Kedeirei be tingchua i lungta penme ne Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Herarit kechibe norovirus kacheube England kedei ge mina 154 du test pat te lei ze Public Health England ne anui ziemmena du nting ra yi lei ze sa lei. Norovirus kacheube rarit ze educational institution, lesiki tetme napoine ramme taige laseu kantew lei ze Public Health England ne sa lei. Norovirus rarit ze laseu sangbe rarit akat lei ze Centre for Disease Control and Prevention ne sa lei. Aipau rarit mipum ge gut kai dezai diarrhea nsi, vomiting nrui, zai mipum hang bam sia ze abdominal pain mila kangtew ze bam gu lei ze sa lei. Public Health England ne aipau rarit chu winter vomiting bat cheu ze ku lei, heta ting kanruichibe makaupui ze ku lei. Centre for Disease Control and Prevention ne sa ze symptom of norovirus nra chu rai petak ze diarrhea nsi, vomiting nrui, mipum hang bam sia, abdominal pain, zai mi pei ra tew gu lei ze sa lei. Democratic Republic of the Congo, DRC ge zinai ndi keu hezie langkai kechum mai ge civilian anui publicme mina hang 16me du hechaiki tat lu ze helet wang raibe lu Allied Democratic Force sipai mbai kia ne ambush tewbe chai di lei ze sa lei. Ai ambush tewbe bam ze highway mpui Mamoyan tong taige Allied Force Agency ne sa ze penui ne mipuimi hang 6 zai henapoine hang 6 tu kapchat ni lei ze sa lei. Chinese President Xi Jinping kedei peipeu ne danai sumai Wednesday gene chu ze zimai rimai changbe Tibet ngkia gai lei ze sa lei. Chinese President Xi Jinping ne Tibet kedei tingkum 30 si lungge railangbe tew ze Chineseme gu pepeipeu ngkia gaibe lei ze Chinese official media ne sa lei. Kane leuse du penui ne media taige pelam rangai makbe security reason ne lei ze kacheu lei. Chinese official media ne sa ze President Xi Jinping Tibetan spiritual leader Dalai Lama du du hedau gai lei ze sa lei. Bangladesh kedei ge COVID-19 case kechibe mina kibibi tew ze lockdown hechai kakena hang tew rai gu lei ze sa lei. Police asaibe Anil Hossain ne sa ze mi du hela tenrui ra pheu ra mak lei kanang sangbe makpai ane ze sa lei. Pakenabe tew ze India kedei gu nsa Marasam News ne pungwang gai de lei. Maharashtra ge zinai ndi keu hezie langkai kechum mai tingrui mi sang ze tingrui bambe dege mei meikeu gene mina hang 40 sia chai di lei zai kelaki 35 sia mei ne meinam ni lei ze sa lei. NDRF, National Disaster Response Force ne sa ze mina kekieme du a dapchim nam gai ni ze pedo lak la ri lei ze sa lei. India Meteorological Department ne sa ze Maharashtra ge henai ting tingrui gum ze tingkum 40 si ga tingrui ga mak lei ze kacheu lei. Aize Ratnagiri, Rajgad, Kolhapur district ge tingrui ze bambe mie de lei, zai Sangli nai Amravati ge du aigum ze la lei ze sa lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne Maharashtra Chief Minister Uddhav Thackeray du helam tau lu ze Central Government ne kangngambe riâ nga gai gu lei ze sa gai de lei. Maharashtra Government zai Chief Minister Uddhav Thackeray ne sa ze National Disaster Response Force, NDRF team kechum du rescue operation hang lang gai ne lei ze kacheu lei. Union Home Minister Amit Shah ne namai ge North Eastern State teset Chief Ministerme du zai Chief Secretary nai Deputy General of Police, DGP du Shillong gene hedeudam sam gu lei ze sources ne sa lei. Union Home Minister Amit Shah ne North East ge hezie langna ndi keu hezie langkai 4 gene 25 hang changbe ngkeu wang gu lei zai Amit Shah ne cryogenic oxygen plant let pat kai gu lei, Assam Rifle Headquarter North East ge dilangbe Shillong ge ngkia gai gu lei, zai Guwahati ge du ngkia gai gu lei ze sa lei. Penui hedeudam ra bam ne North Eastern Space Application Centre Shillong gene tew gu lei, zai Home Ministry official source ne sa ze North East ge COVID rit dagum tak ne tew gai ne i gu mei zai law and order situation gu heki gu lei ze sa lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit zinai positive test tewpatme mina 35,342, zai COVID rarit gene nra ze chai dime 483 chai di lei kacheu lei. Naka tew ze India lungge COVID rarit gene nra ge nime leine tew ze crore 3 ze lakh 12 si ze la lei zai COVID rarit gene chai dime tew ze 4,18,000 si ze la lei ze Union Health Ministry ne sa lei. Union Health Ministry ne sa ze COVID vaccine reheu kap kai nibe crore 42 zai lakh 34 me du kap kai nei ze sa lei. State Health Department gu report sai sui ze zinai ’ndi keu hezie langkai kechum mai ge Manipur COVID case kechibe test tewpatbe mina 1264 du test tewpat lei. Katew ze Manipur ge COVID rarit gene ’nra genime leine periak tew ze 99,262. Zai State COVID Death Audit Committee gu report sai sui ze zinai hangkereu mengeu chai di lei. Nakatew ze Manipur ge COVID rarit gene chai dime 1451 chai chang de lei kacheu lei. Council for Indian School Certificate Examination, CISE ne zinai ’ndi keu zie langkai kechum mai ge sa ze penui ne leusiki 10 nai 12 gu result namai hegi kunta 3 ge ’ndupat ku lei ze sa gai de lei. CISCE ne sa ze penui gu official website ge kunta 3 chang ne leusiki 10 nai 12me pie dau bui de lei ze kacheu lei. Deiperei ge kanthabe ’nsa sporting news ze Marasam News ne pungwang gai de lei. MC Mary Kom boxing ge luaseruk gold medal lu gaibe pui nai India hockey team captain Manpreet Singh ne zinai Tokyo Olympic opening ceremony hata leptatbe mai ge penai ne Indiame gu hepie paî tei gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai nime lei ’ndu tuâ de lei, ’nggia ze like, share, subscribe tew gai lau.